Ase kaunti ya Nyamira nigo oburai bwe kaunti eyo bwagenderere komocho ase kire buna nigo boirere gotongora na boigo koirana magega kwa magendero gukwana ase meyega yechikanisa gati yabo geseneno SDA egotoka eward ya township na boigo ekanisa ya Emponga PAG nigo mwana siasa wotachanwa na boigo egati yabarai korwa ebunge ye kaunti ya Nyamira bamochirio oburai bwo mugavana Nyagerama asibaganire amonchororie gokorekana ase serikali ye kaunti ya Nyamira bunenche gukiraniria abantu be kaunti yo amagenderero bulkapokara na robotiro kubwati asenchira ere yo gukirano naso muyigoyo igabo gusangirira bisagwa byechikanisa oime yorogongorero rwe kaunti ya Nyamira asumusiko yiga Walter Chanua nyarakabaga gucichangira chikanisa ilya geseneno SDA na boigo ne kanisa ilya ya Emponga PAG aseo gusangirira ko igani go siasa cyanyara ko bakikure mwense aseo burai kurase kaunti ya Nyamira bwagendere ko boko muchigwa ubu bwirira magendero koirana magega egento korengana muna Chanua atebire kaunti ya Nyamira nigetakire ko nyaraka bwaye konyora amahoncherere nase nginje byake ego chikabe 15 tera rakana Nyamira yito yaonchore igwe neganere asende mumaite nibate ebintu byose lakini aregere na amuire na kuikagira na wocha karaga ne safari ya mara moja kogenda na inwe ende tote ko kombwe tutolie kaunti ya Nyamira emyake yevere ngosyo ochikana na ochosiga igona ke kogenda na amuire na nache na ndo na batebiri go butambe lero ndakete mu bugaga ga senen ekoro ku senen no declaration na ke koro igo ntiere gente kyo kuna na amuire igo manyanga Nyamira ngibani ngo Nyamira ngibana na kumada dali ngo dali na kwa na aitire ga yakramo na ibura wa tiro mo trabajo oro le kramo trabajo ya bayo njeni ngo inde nyanga magana akaro yesara kete yesara kete sana kana ngati da ujara kete na kana na kete kyo kira ko tenene baka to ko bai kaunti Chanua ne keni yo kege o koigas ekieni ke ora agenda na ene chiro kesimali bako bono omonto ga ngongoria lakini ekiendu neke robe to yakere kura ukwana boigase chikanisa baraiko ruase kaunti ya Nyamira na nene aba MCA nigo bagendere ko babako muchuburai bwo mugavana orebona asekero kigango kwanera umuske Amos Kimomenya libo asikiranga nero irere okoratero kunge kwa magendero kurende nigo balire iranga batkunyara ko baba konekianga ase mtunda ye myaka yetigarite batkunyara ko bagotema kubekeneria magendero buna babalire techira abarai ba Nyamira County Assembly to atwali ne chande menene ne musana ne menene ase metinyi kiana na metinyi yostianda ntwanya kuri bese ewo musara ebeki ntwanya kuri lakini aba MC 15 aso mwe MC inare okuruchoji abuga ole majority rita ye kaunti assembly ya Nyamira na watu atenaria assembly emetinye yostianda wengana kwanya watu musibole kwa asechikoti ugatwanjeranga bono na watu akonyora aliato atorengete mune kaunti assembly ya Nyamira ntuganyiti torore koti yinkigo cyagoteba abatebete kinekiro hearing yekare mention yekare tare sarasini mwana gutusabira yasanje ekoti yete neimara o maana bakolekana adoro mi dodo banje tsana we love them because they were elected abacho ole tuwe baje bakole miremo lakini senate ikateba genda mukwa tukabwa simole moirane mokole miremo rani na kubiki mara yonsie ba ani wana kwa vile toro kusito joto nore na pita ya bibere igana nchi na kara bantu bara ba manyanga igazi yo mone tigege terere kanda kana kina bateni na akara kuti ndage tikubasa na kutigoreta memuse akanajira kumuna kubana inwa nigo boigo abananje kurase kaunti ya Nyamira baburiwe kwaneke bunanko bwatabale ebibande bosio bobachole bonene bole bosio aseboigo banyara ko babagotwa buno rugongo rwa gusi nigo rutakire ko babukwana amoneli ogi elimo matiangi gose Raila matiangi gose Kasongo mortayari ai bisija tangasa lero kuchakiro mutinyo gocha abantu batachikura abana bara baikire myaka 18
abasubati basoka gocha sita ekerigento kirkiroche kuigorwa tosoka aso bonge tubwate chikura Egingo ripoti rigetasini kia wanjete kia Gatembe kuraiga sinseme chigache kaunti ya Nyamira inchegongoro kwa Polycarp Okara